Moms! Bonels ini sangat membantu untuk orang tua yang sedang kebingungan caranya bagaimana menyembuhkan anak yang sedang batuk pilek. Cukup dengan meneteskan 3-5 tetes Bonels Cough and Flu ke dalam diffuser, lalu kita nyalakan selagi anak tidur, ruangan menjadi nyaman dan terlebih lagi anak menjadi nyenyak tidurnya karena hidungnya sudah tidak tersumbat lagi. Dan juga dengan Bonels Immune Booster, Gala menjadi lebih bersemangat karena dia dapat meningkatkan daya tahan tubuh anak. Bonels Immune Booster dapat mempercepat penyembuhan kalau lagi sakit dan juga menangkal radikal bebas. Karena Bonels mengandung 100% pure oil, aman digunakan untuk si kecil dan keluarga. Bonels sangat affordable dengan kualitas yang sangat terjamin. Karena Bonels merupakan perlindungan alami untuk si kecil. Swipe up atau klik link di bawah untuk order ya, Moms.